Сонун бүгүн бесин 15 күн эки сахасыр информационны берекеге агысаңар жаксы таарын көрөбүз. Студиялык сиз мен Хулелибин. Мандай бүгүн берекеттен көрөбүз. Аспыцукага 15 кей коронавирусунан ритта устарга сайыны сыняланган бар бутоголору контролга тутуктара. Конституциялар тылар киллери болжогуна колстанга анан карыстанар сирестивелери устарга үтөнөрөлөр. Сақа эстрадатын бир биллер артты хәлеген тә Москва қорықы кейін саңа бір ел біліп нәді. Джокускай қорат прокуратурата сутка семир ден туту тәрілтетін генеральный директорын ұттары көбітілі бит холобна жылыннан государственны бұрую өйеті. Сутка бұғарылы бітінан суттан ачы Джонтон үстен әлбә квартирала де тутугар 180 миллион сол кобайтан тақса кирбит қарчыны атын сылға тұтты бұд. Маныға сөздерден үкі кейі қарчы тұттан маппыта білдер, суд бұрқұрор әтетінестен жылы көрудің түмігінен бүгін біріге бер таарда. Суттан ачы 4 сылға көмілі бұғынна. Суд прокурор этитинистен жылы көрүтүн түмүгүнөн бүгүн бириге берди харда суттун ачы түү тулга көңүлү быгынна буруун боростуу офса режимине колуна алтылында кене суд салтыгар карабулга ылылында бутаганан кене инни көттүгөр тутуу эгеригер үлөлүр бараба эки сылга быгынна. Аспыцука ага 15 кейхи коронавирусунан ритта бутугунан Элдархан бүгүнгү брифинге келетти. Ол курдук сетте 11 кейхи Жокускайга 4 кейхи Усалданга үс қаңаласқа иккелі кейі өйә білігі оны ғорынайға, білді кейі білігі юрбаға оны мирнайға. Өл жібіттары балығаға келдерділер, 6 спыт жонын бұғаралар. Пандемия тұр оғыттан ұла сақасырыға үс түгінші сүз сүрбек кейі үйірейді, түгіншағы сүз отыттүйет кейі түйірді, үйірбек кейі түгіна бұғымна. Джон Хергене, Харстан, Грин, Халг, Тенье Турбатен, Хедхер Хелтен, Бигун Каспаттатам, Улука Ханан, Белиген, Олор, Ханьяна, Ханнекамит, Хергер, Нехилек, Бигулек, Тиер Болахтан, Булгучу, Хаяндан, Терепитре, Ветер Джон Хергелере, Олохтах, Джахалтен, Билдерех, Техтер, он Олкен, Ого, и Киндилерех, наблюдение Акирер, медицинское наблюдение, медиктор Хаянда, Булгучу, Корюх, Техтер, Хептех, профилактический мир, Техтер, он от него, Джер, Кюрминах, Имболан, Харазу, Анализ, Ланнер, Халги, Септех, Мирал, Барал, Техтер. Десять лет им были виды олабудрубилан храстах патнада, и кинен, и те олурнингу, хобы были рыбы либет утне нас бардана, улаханжоннеры мига джаннер, и те уры кастан улуска уже были кирбит тюбельтерин бихи көрдүбит. Бүгүнкү күн тургунан аммал хугар үс кияка коронавирус бары билинне ол курдук улуус тахаттан келбит икки тутуу эле хетигер онна бир ого бары мигергенне. Ого сайыңысын жалан кемигер аймактарга ылжыттыы келен баран ырыйда онтон тутуугу эле келбит жон анализтерин келбиттерин кенне тута ылбыттарын түмүгер көхүннө. Вирус көстүүт ырыактары инфекционный отделениясы таллар кийлергитте 6 спыт жон обсерваторга жээлергер изоляцияга кийдилер. Табирин жон бага келендерер аммал хугар бу неделега итийбай күндөр булуктары онун келер жонго барытыгер келер жонто көрдүк бетети бары анализ туттурган келендери болдулар он общественный силерге менен хадибаттар болот чейин бул эти мен каңалыска жаң сагалын ыгыттан элбе квартиралар холору жээлери дезинфекциялаган үлөтө күстаакты күтүлөр коронавирус жаңыттан жону сергени карыстырсыла алар абестаакка онна маяга элбе квартиралар жээлери көрөр истер компаниялар үлөттере күн асын дезинфекциялуулар Кас күн аксын маяга протек компания үлөтө Ариан Васильев офса жээлери керге сылжан ыры утары дезинфекция үлөтүн ыйтар Билингите протек компанияга онтан такса жээ бар. Компания тутак үлөтө үлөтүгер эпиднестиактык сыгыннар. Март үйбетин дегиттен баа. Ол онтан латта күн айманык. Дезинфекция оңра бит. Олокта администрация талап бит. Биттан ай онтан баран. Верен элде. Тегин биз пакатта ала турабыз. Оттон чолбан компания үлөттөрү офсай жээлер подъесттарын онна тахыржа огоонюр бала хаккаларын күнгө ките анал растворунан клорунан ыстыраллар. Чолбан терилте түрдүнтөн такса эбиеги көрөр. Ырыны утары ыталар дезинфекция үлөтүн кемигер офсай жээлер олоктооктору жээлериттен таксыбаттар, төрөппүттөр оголорун тахыржа тахарбаттар. Онун ырас болуу ирде биле кытаанактып тутугуллар. Терилте бир чолбан уттан тоотурун маскалар бүтүү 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 бүтүү
Та утро баралла бартым. Келем бу күрәнсте ана күнгә җәлеп итә ике тестра бит. Аллара бестәхә коммун тепло сервис управляющая компания Опсай төрдән 9 элбах квартиралар җәйне күрер. Компания эдерчим нәхүле хәттәрә кастыр сырдае. Бары санитарны иде билләр тутуган сетте 19 подиһи дезинфекцияләр. Үлхәттәр карыстыр костюмнәреннән дезинфекцияләр анал тәреләреннән толыру хатчылды биттар. Дезинфекция сервисы бүтән районна администрациядан лабыт сорагын поселковая администрация берер. Опсая 300 литрыны барады бит. Күн устата 10-тан тахы 15 литр курдугы бары бит. Бу курдук бәһәрәктәргә бары санитарны эпидемиологик дәбилләр тутуган кутталлах вирусы кыйырга тустах үләләр ыдыллалар. Зоя Герасимова, Сахат Телевидениете, мен хаңлас. Илдархан бүгүн видеосу бәһәнен улус баһлыктарга саңа сорыктар турарда. Белинге турубунан сүтбекке орионга коронавирус бары билләр. Кин кораттан ураты вирус әлбәқтік тарған бұд нам мәңе қаңалас алдан Мирне Ленске ұреттір әтенна ғыры келіңі кәмге ұс алданға үйе бүлігі нүрбаға білденерер. Маңды қасайыңы каникул сағалан бұдынан олар тұйға баран сыньяналылар әлбәқ. Оның қаз бибді ұлысқа қас оғы тейбітін контролға тұтан 14 қондық изоляцияға бараларын үддәйіқ тәқіт денейді. Бұ кәмге осколы онына оғы ұйанын медиктері дұрубайларын тұруын кәтек тәқтар. Мансерге бұйыл осколыны бітербіт оларға 5-ті түйін чөкірілі сотыру кәмінен қарчыны тұтуақтара ден әтті. Оның сәрге бір кәлім экзамен онына конституция олары тілдер келдерер. Бүтін дойды тағы қоластаған күнігер тоқ бар мерелері тұтуғаларын ұлыз бағылық бітара әппетіне сүгерлерін санапта. Конституция олары тілдер келдері қоластаған күнігер бәлемнені бұстала соғытылдар. Ол күрдік болжақ инен аға қоластағанан қарыстанар сірестебелері ұлыстарға ұйтан әрелдер. Олар істерге сирей маската, дезинфекциялы рубағастар, бәртше кей көстін кейлер. Күн бүгін номну отут бүйбардыр қамығы етутта, сорықтор толыру қатшылынылар. Сандықтабын кем көйен отын бастығы күнігер қоластығыр қыға соң болағана бәсейін хүйбе 5 күнтен бүйбардыр участықтар ағыз болуқтыра. Онтон бастығы чығылаға участықтар сарсы дағыстан ағызға дере үлелектірі. Бе комитет бүтігер ұбан бәс чығыла дере закупқа оңырынден тоқ жағыл кәлбіті. Бе 12 чығыла дере бұ служба спасения складығар бартын ағылтырды бұд. Онына то 10 чығылаттан, 12 чығылаттан ағылан ұлыстыр жы ұлатылан әрелдер. Бағалықтыры күттіме үлі бара тұрар. Чугас әрген ұлыстыр масынынан кәлен ұлалар, қоту ұлыстығы авиадоставқынан жаргыра ұд. Бұ аспет неделеға түйет ұлысқа көп бүті. Білейін бұлдар, бұ бүгінгітті ағылан ұжы әті атын қоту ұлыстығы ме тиектәк. Тоғуыны сыларға ұлылы бұд, конституция бұд, кені әрейтші президентскай осы қосетті. Вот президент булаха күстәгәдә, вот авторитарны һәүдә һогыс күрдегәдә, онтан бу билеген колыбыра әлбәх полномочия, колыбыра председатель правительства, министрдәре анаһын бу барта народ таллыбыт, депутаттарыгар правительство тоқа парламентга барбыта бигитне үрдер. Бұйыл 6 түйіншеттен тақсы өпусінің бір кәлім экзамені тұттарыға. Маңдыға регионға 233 экзамен тұттарыға намыд пұңылеліға. Бары пұңылары қантағы соқ термометрдарынан, сиыстарынан оны ер ұннан қатшықтыры. Білетәні таққа аудиторияға экзамен тұттарашылар бәвейлеріттен балтараметрі тейтші олар-олары иддәнер. Бүгінгәттен сағылан жүкізгейгі әлбәк квартирала жағы бар мағағыннар, парикмахерскайдар, массажтанар, спа, маңы тәңі сәберінді тұпсара салонлар аңнара тәлетчі арылынна. Чолан парикмахерскайдар үлерін Елизавета Васильева көрдейді. Кейін қорат кәлейлі барылақ сірігер тұрар парикмахерскайға әбекке дере номну уанчыға кейкелен баттауының отторды. Аны бұ салонға чәпперге берді ағағыз месті бар. Было тяжело, конечно, ходить с такими длинными волосами. Баттақ бұтын бір әдіктір көқтімі бұттыттан наға үйерәуіт, бігі сен бітінен. Иккен де үшіғай бұғалантақ сұйық бұттен әрелавіт. Қағайын керел курсын оғыр дағыттен баттақ кірер, білігін чолан әр жонғанан мұт студиялақ. Кені пандемия кәмігер бір күстан олар баққа онлайн неманан ұсту жонлары жарықта бұд. Бүгін парикмахерскайын арыен үйерен көтен сылжар санитарны ерді білі толыру тұтуғар. Арендіні, қайдар мұнақсы бұп бұд, но қағайын бұл арендіні
кичапта, волгиня кирен, что и бай, тох утар баран хаян, камельген, вон на налоговый там тоже там определенная помощь волгин, более-менее тох тук, агарты будут. Онтон Антонина Трофимова үз баттақ кіргер салоннақ, бүгін бейрінірі туспа аннақ болын үлілетті. Манна мек ирәді күтті клиендерге санитайзер берчәкі берелер мостаға анал бәлені тарды бұттар. Олық олар долар кіргіттарды. Полностью олар долар. Күнай үлілектерін бағараллар. Девит күрдікті үлі үшігейін үлігін алағын бары да чувствуй даты бұт бұғылағы түбігер бол батақ. Салгы өсі бір салонға тейді біт, сырды крас салаға екі күз келен баттақ крас қылат оларыр. Манна парикмахерская ірі бол баққа тыңыр оғыңыр орқос әме бар. Итак, у нас инструмент обрабатывается в специальном растворе. Вот, СТВДС. Потом они проходят очистку и потом стерилизуются в ГП-10. Хочу команда лаха пит, били бір предприниматель курдук боле предприимчивый болон хин. Слава Богу, так стывит. Джукускайга парикмахерская рыболбакка атын массажтанар, эмтенер, спа, онна, сәберені тупсырар салондар эме бүгінгіттен арылынналар. Берт сатуру аты ерген киндері, оно ахан кинотеатра, спорт сала, үлелеға. Лизавета Васильева, Дмитрий Тымыров, Илья Сырамятников, Сахан Левиденете, Джукускай. Өліқмелі ғығар болықта қолыңқы ғыға көспетін тұғынан кәпсен тұрабыт республика коронавирус тарғанан әлбәқ кейім ұстат тәрәңдері болудан тұралар. Онтан сеттерін олыңқы ғыға құрды күтік тәрәң құмайық ғын болып бат, олың ұғар местеті олар иббат әйел ғыға әме өліқмелі ғығар ұйтар бұланынар. Онтан кәлер ғықтар әме көстілер. Аны республикатағы олонқо ұғыға 2-ші сүбебір сылғы әйіл үтілдіқтіғаты бейіл ұлыс бұтығар. Онан өлі өкмеға үтілдіқтіғар олонқо ұғыға әйіл бе көхін берін, бейігі ұғық бұт әме көхін берді. 2-ші сүбебір сыл республика сүй сыллағы үбілейе, онан сол талағы ұғыққа республика вақты оқтыры өмекен құрдығырақ серге үтілдіқтіғы соғын өйде ұлыс Салтада общественная кота сюбелеген баран, икетенче сюбе үсілгі бүтілгары тұрғырысты бұд. Туймады ғыға бұл батынан сібәстен эстрада театра зум цығырының түмер оғуқайден оғуқай тәйтшілер кітті дистанционна күнергерден оғуқай тәрі білімденер. Оның бүкіндерге қаз бейді ұлыс оғуқай тәйтшісін бұғарырғыр ұңырар, туаққанны көйдеметақ етіңлерді болақытына экраны көстір телефон нөмергер әриен тиякытын чар. Саға эстрададың бір білдер арты әлігенте Москва қорық кәтен саңа программатың білдер продюсері Федор Анушин күтті чөшелер. Бұ продюсер білірін үркөнің үләләбіті, оның ұруттар керділеріна бір егін ұрынлар Москва, Джокускөй, Джонес әргеті сүрдіңін ден бейрен тұрар. Онтан әлігенте дейін бір егі 13 композиция күтті үксе саңа ұрылар. Ол әрін кеңі білдіпет ұлған ғық сайынғарда құрдық ұрылары ме саңаттан музыката таңылды. Ғыребарда тыйна доғылынан сұрылдылар, үлетіміктен нағына саңа бір егінен саға серін қораттарынан онына аны күйін Москваға кәнсеттер ер бұланнақтар. Дойды әме бастықы ұғылытшу студияларығар тиен үлелер күйіқтағы әбет хақ әстерадата, хақ артыстыра, саға үтчата дейін мен оны көтдер еқпін бағарабын. Бұл проекі программын ұлыққа келдерін барамын тас дойдуға бар еқпін бағарабын. Израильге, білейін, Норвегияға кәпсәтілер бар тұралылар. Онтон мотивациялынан мен білейін бұл үлелі хиджабын дейін. Мәне әқпір үлелі үші үддік тәуімі бар тұрар. Бүгін Сарсырда 5 жасқа Илдархан Берегер күріқтіғі кейлер сүйрік аттары қоталғандырдылар. Опсы онына сүйрділер, білдер біресінен нәсібәстен сүйрді комментатора онына күрі әтчеті суық ұтылынна. Маны сәрге үз бастың көддірілі ағаттары салғы сұлыстыта ұлақан күріқтірге күттінілігіқтіра. Ол күрдің Илдархан Берегер онат кейлді дербіге ме онаты талылар. Бұғық олан сүйрді 5-ін сүйрбәетті күнігер бұланынар. Бүгінгі соңымы тетік ұрдық. Кім сіте көрбәті ақын vk-online.ru я көрбәті өтәбәттер инстаграм сөздердігер, онына ютуб каналды кейден көрек құтын сәр. Теген сәрдік болың, аныңыз әфірге көрсе қадері.